Газпа тивӗҫтерес ыйту ҫӗршывра ҫивӗч пулнине кура кӑҫал Раҫҫей Президенчӗ пӑрӑхсене кил-ҫурт патне ҫитересси тӳлевсӗр пулмаллине палӑртнӑ. Чӑваш Ене илес пулсассӑн заявкӑсем йышӑнма пуҫланӑ. Газ пӑрӑхне тӳлевсӗр кил карти патне ҫитермелли план графике ҫирӗплетнӗ. Унта тӑватӑ яхӑн хуҫалӑх кӗнӗ. Чӑваш Енре ҫак ӗҫе тӗрлӗ енлӗ нормативлӑ документсене ҫирӗплетичченех пуҫланӑ. Ахальтен мар. Мӗншӗн тесен нумай ҫын самай вӑхӑт газ ҫуккипе чӑрмав курнӑ. Паян республикӑра 60 000 ытла ҫуртра газ ҫук. Ҫак пулӑшу программипе 3750 ытларах ҫурт хуҫи ҫеҫ усӑ курма палӑртнӑ. Хальлӗхе 1400 яхӑнӑшӗнчен заявка йышӑннӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра, паллах, ӗнтӗ ҫак ҫуртсене пурнӑҫа кӗртесси пирки ӗҫе пуҫлӑпӑр. Енчен те ӗҫе паянхи темпсемпе пурнӑҫа кӗртсе пырсассӑн кӑҫал 400 ҫурта яхӑн газ илме пултарӗҫ. Ыттисем ӗнтӗ килес ҫул ҫак программӑна кӗрсе газа илме пултарӗҫ. Анчах та калас пулать ӗнтӗ, енчен те халӑхӑн хӑйсен кӑмӑлӗ пулсан, енчен те администрацисемпе тачӑ ӗҫлесессӗн, паллах, Ҫак ҫурт-йӗрсем ӗнтӗ газпа илме май илекен ҫурт-йӗрсем самаях нумайланма пултарӗҫ. Эпир ӗнтӗ хамӑр енчен ҫак ӗҫе хӑвӑрт туса пыма хатӗр. Пӑрӑхсене хуҫалӑх патне ҫитересси кал-кал пытӑр тесе ҫурт хуҫисен ӗҫне те ҫӑмӑллатмалли пирки калаҫрӗҫ ку ыйтупа правительство ҫуртӗнче ирттернӗ ларура. Ҫынсен кирлӗ хутсемпе район центрне е тӗп хулана чупмалла пулмӗ. Вӗсем райцентра газовый участока ҫӳремелле мар пулать. Ялти поселени пуҫлӑхӗсем патне каймалла та заявкине тӑратмалла. Ялти поселени пуҫлӑхӗсем документсене илсе райцентра кайса газовый участоксене тӑратаҫ те вара вӗсене очереде тӑратаҫ газ кӗртме. Хуҫалӑхсен чикки таран газ пӑрӑхӗсене тӳлевсӗр ҫитерсе парӗҫ пулсан, ытти ӗҫсене кашнин хӑйӗн пурнӑҫламалла пулать. Кунта проект тӑвасси те, строительствӑпа монтаж ӗҫӗсене ирттересси те, оборудование туянасси те кӗрет. Пирӗн умра питӗ пысӑк задачӑсем тӑрать. Паянхи кун план графикне эпир вырӑсла калап, эпир уже хатӗрлесе ҫитернӗ. Килес кунсенче Олег Алексеевич ал пусать ҫав графика. И эпир ҫав График тӗрек уже ялсене кӗрсе кая пӗр ҫав документификацине пурнӑҫа кӗртме. Заявка панӑранпа газ пӑрӑхӗсене кил-ҫурт патне ҫитересси мӗнлерех пурнӑҫланине пӗр чӳрече мелӗпе сӑнаса тӑма май килӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Георгий Кривошеин.